Bahasa Sunda mah simple. Contohnya, just take a rest but didn't sleep. Hanya beristirahat tapi tidak tidur. Gogoleran. Welcome. Selamat datang. Kekeset. Fried chicken. Ayam goreng. Chicken. Asking a friend for food. Suka meminta makanan kepada teman. Sulametan. How could this happen? Bagaimana ini bisa terjadi? Alex ya. I want to pee. Aku ingin pipis. Kiih. A gun with a long barrel. Senjata laras panjang. Deredet. What are you doing? Kamu sedang apa? Kernaon? A people who have talk more mature than his age. Seseorang yang lebih dewasa dari umurnya sekarang. Kokolot begog. Conical Rasfield Head. Topi sawah yang kerucut. Cetok. Spread their ass on the train. My big